pensieri tristi senza te un giorno arriverai con gli occhi dell'addio con il sorriso tra i denti ti dirò non dire niente non voglio sentire l'elenco preparato dei motivi non voglio sentire ti lascio amore mio guarderò alle tue spalle curve andare via mangerò amaro e berrò salato consolerò i singhiozzi del bimbo che ho nel petto ma non chiederò perdono a chi ti porta via perché sei stato anche mio ti amo da sempre ti ho amato con gli occhi ti ho amato con la mente ma chiedo scusa a te per le volte che sarò tra le cose che farai scusa a te se ti avrò ancora nei miei occhi e nella mia mente chissà se quando mi vedrai tra la gente mi sorriderai ancora o farai finta di niente io guardandoti andar via ti dirò grazie amore mio